Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 25 tarík, 12 mac, 2024, buidbaror hóbor. Hóbor óilde, goto hailla ziyán de asé, eçé ei Ukiya elakar kemfor mazé ziyán de asé, Kutufalong 1 lombor kemfor mazé ziyán de asé, oin dóijje, oin dóijje de gótona híyanor mazé tóile de asé duizon foijjonto manúic mara giyé hén hoiyaré leikké, héçe de asé duizonor mazé uggúa gura fua hén hoiyaré lekér. Tóile aró nisottún aiyér de asé manúic mara giyé de híyan sóho gótona híyanor mutallek sáf gorí keliyar goijjé de honné hoilé Ukiya thanar zibá de asé noiya ofisar incharge, OC Muhammod Arif Hosen hoódde híbar torfóttun Benaras Newsore 24 tarík mongolbar din de asé sáf goríyaré zanaiyé de 12tar thaim, 12tar mazé goto hailla duijja 12tar cómor mazé de asé Lambasiya kemfor C bolokot mazé ziyán de asé oin dóijje, oin dóijje de gótona híyanot mazé de asé prai duizon manúic uggúa gura fua sóho de asé duizon mara giyé hén hoiyaré de asé sáf gorí lekér. Aró hoódde mani héçe aró kissú manúic ókkol de asé héndilla furiyaré de asé duk faiyé de ó asé hén hoiyaré lekér. OC torfóttun aró de asé hoódde Ukiya thanar de asé zibá OC asé íbar torfóttun aró hoódde kemfor mazé zin de asé oinor mutallek de asé gótona góitte. Mani oin dóijje héçe de asé 500 foijjonto de asé héndilla górbari furi giyé goi hén hoiyaré de asé OC torfóttun sáf gorí de asé hoór. Aró de asé héndilla mani íbar torfóttun aró hoitó saádde ki 500 ottú aró bicí gór ókkol de asé furi giyé goi, duizon manúic mara giyé hén hoiyaré de asé keliyar goijjé. Kintu aró oinno oinno hóboror mazé de asé héndilla 700 foijjonto gór fuijjé hén hoiyaré de asé leikké, kintu fura detail hodún de asé mani hói hóti óiye híyan de asé aijjó keliyar sáf no goré. Eçé news yíanor mutafek de asé zana giyé de ki hén hoilé goto hailla ziyán Ukiyar kemp ba ei Kutufalongor 1 lombor kemfor mazé. Tóile Ukiyar hoilé Ukiya elakar kemp eriya ziín de asé, eçé kemp ókkol asé, ínoré Ukiya elakar dóre etolla. Tóile ziyán de asé Kutufalong kemp asé, e kempor 1 lombor kemfor mazé ziyán de asé C bolokottún de asé oinnán dóijje. 1 lombor kempor de asé CIC ofisar hañsattún C bolokot de híyanottún oin dóriyaré uiththé, oin dóriyaré de asé prai duizon manúic de asé héndilla mara giyé, ar kessú de asé duk faiyé de asé, mani fuijjé de asé. Ítararé háspatál bótti raikké. Tóile yián Ukiya thanar OC torfóttun keliyar goijjé de. Tóile 500 ottún aró bicí de asé gór fuijjé hén hoiyaré de asé fura detail deháiye. Tóile acá gorí onora tóile hotá buzí faijjón. Yián óilde Benaras Newsor report. Kintu arekkán news yiánot mazé lekédde MSF hoódde hítarar torfóttun húciyari zanaiyaré hoódde Arakánor mazé de asé ehón zibá maramarir hálot soler híyanor mutallek de asé Ruáingar ziyán de asé issue asé híyan aró bumíka hóraf óit fare hén hoiyaré de asé MSF or torfóttun hoiyé. Tóile Bormar zibá de asé sosostro party loiyaré, Borma loiyaré, military loiyaré maramari ódde híyanor zoriya Ruáinga refugee ókkolor de asé héndilla mani lokko besto mani hítarar uzu target goríyaré aró bicí mani maramari ókkol gorédde híyanor zoriya. Ziín de asé Ruáinga ókkol Bangladecór mazé daiyaré, mani bola zuri duñra diyaré aigiyói goi de héndilla Ruáinga ókkol asé de hínor mumikar hálot de asé aró bicí hóraf óit fare, hén hoiyaré de asé MSF hoódde hítarar torfóttun zanaiyé. Tóile de asé ítarar torfóttun aró hoódde goto macór mazé de asé zibá Burmese military loiyaré, e loiyaré de asé group, e group loiyaré maramari óiye de híbar mazé. Tóile Ruáinga ókkoloré de asé héndilla target gorí goríyaré maijjé, ar Ruáinga ókkolor só-sompotti ókkol lutfat gorí felaiyé, ar de asé héndilla drone loiyaré hámla goijjé, héndilla de asé maiyafuain ókkoloré de asé rape goijjé, héndilla de asé video footage ókkolor mazé de asé héndilla dahá giyé Busidongar de Mondur mazé héndilla cót cót Ruáinga musolman ókkoloré de asé, Ruáinga musolman ókkoloré de asé mari felaiyé, ar de asé Ruáinga musolman ókkol héndilla cót cót de asé házar házar niyoliyaré zagói foijjé. Tóile ítarar torfóttun aró zanadde ki hén hoilé Ruáinga ziín de asé ehón refugee ókkol asé híyanor de asé beca beci aró mumikká zaiyaré muckil óibar asé héndilla de asé mani mamla híyan clear óibar de héndilla dahá no zar hén hoiyaré de asé MSF or torfóttun zanaiyé. Aró nisottún aiyóre lekédde Bangladecór forastro montronaloyor upodeshta zibá Touhid Hossain asé, íbaye hoódde goto roibbar din, mani goto roibare hoóilde, héndilla goto 2 macór bútore de asé 60,000 foijjonto de asé manúic ókkol héndilla ki aiccé, mani Bangladecór mazé aigiyé goi héen hoór. Tóile ei gurúfor torfóttun de asé héndilla gúcona goijjé de, mani elan goijjé. Tóile nisottún aró de asé lekédde ki héen hoilé, gurúp ókkole de asé héndilla fora Arkanor de asé héndilla dhoóñr dhoóñr gáñthi ókkol asé de, iín hári lofélai baade Mongdu Busidongottún héndilla 5 lakottú aró beci Ruáingga ókkol de asé héndilla gór sára tor sára óigiyé goi. Híanor mutallek de asé 28 antorjatik Ruáingga songstha, Ruáingga ebong ancolik bosobaskári onno dhormiyo songkhálugúder odhikar rokkár jonno AAK-o ahoban janiyesen. Tóile barbar fottí niusor mazé hotá yián tuli aiyé de, añárattún 28 parti de asé miliyaré de yián ekkán statement er hañsé zanaiyé. Ere de asé mani hítara fura decóttu ókkolore de asé bekkúnore basaibólla buli de asé request goijjé de héndilla yó asé. Héen hoiyaré yián main target óilde ziyán yián report tuille yián óilde MSF hoódde zibá organization asé, ítarar torfóttun hoódde ki Arkanor mazé maramari ónor zoriya Mog bagiyat de military liyaré muúmikká zaiyaré de asé Ruáinggar hálot aró muckil óit fare hoiyaré leikké. Yián óilde Mongdu Daily Newsor report. Yiántun arekkán news, yiánor mazé lekédde Ireland hoódde dec yiáne yó de asé héndilla ICJ mazé ziyán de asé Ruáinggalla buli mamla óiye de asé, mamla híanor mazé de asé Gambiyar sáñt dibálla buli hoiyaré de asé ítara yar agottún de asé ziyán ICJ courtor mazé de asé request goijjíl yián ICJ kobulnama lamai diyé. Tóile de asé yar agottún de asé héndilla 11 wán de asé dec ki óil hítarar fúañti sáñt diyé, Gambiyar fúañra sáñt diyé, Ruáinggar mamlar de asé salai loi zaibálla buli hoi. Tóile Ireland hoódde dec yián de asé ehón, tará yó de asé héçe sáñt diyé, prai de asé 12 wán foijjonto dec de asé ehón. Antorjatik bisar adalotor ziyán de asé ICJ mazé ziyán Bormar birudde Gambiyaye de asé mamla goijjíl, mamla goijjé de héçe tará thaime thaime de asé oinno oinno dec ókkol aiyaré Gambiyar fúañti de asé sáñt diyaré zar, éçe bútore de asé goto hailla Ireland hoódde dec yián de asé furafuri. Tóile Gambiyar fúañti tíaiyaré de asé Ruáinggar ICJ courtor mamla yián de asé salai loi zar. Aró de asé Irelandor fokkottún zanadde ki, héndilla Irelandor decór ain motabek háit tin dara onuzayi de asé Irelande Gambiyar fúañti de asé sáñt diyaré zar buli hoiyaré de asé sáf goríyaré leikké. Tóile de asé 20 tarík Dicembor 2024 mazé de asé antorjatik bisar adalotot ICJ r de asé héndilla abedon goijjíl de mani kiyé Ireland hoódde dec yiáne ítara de asé ehón furafuri de asé Gambiyar fúañti sáñt diyaré héndilla Ruáingga ókkolore zai zulum goríyaré decóttun niyala diyé, gór ókkol furai de félaiyé, héndilla fara ókkol de asé cót cót furai de félaiyé, héndilla de asé Arkanor zominoré de asé moidan bana félaiyé de zaga híanor mutallek de asé ziyán Gambiyaye ICJ mazé mamla goríyaré de asé mamla salai loi zar, híanor mazé eke eke de asé yar 10 óite 11 wán, 12 wán foijjonto dec de asé héndilla sáñt diyaré zar. Muúmikká de asé héndilla aró oinno oinno dec ókkole de asé sáñt di zaibo buli héndilla de asé kessú request gorédde asé. E motabek de asé ei news motabek zana giyé. Yián óilde Burmese RFA r report. Tóile yiántun arekkán news, yiánor mazé lekédde military general Min Aung Hlaing zibá asé, íba de asé 23 tarík de asé uggúa academy hoilé college area ekkán college or mazé de héndilla military, maiyafuain military ókkol zimmadar asé de íbar loi de asé uggúa boitók boiccé de héçe uggúa. Tóile din uggúa falon goijjé de time or mazé de asé ei military general Min Aung Hlaing or torfóttun hoódde ki en hoilé añára ze military ókkolor sóforibar ze así, hítarattún bekkún ek óiyaré mozbutor sáte de asé muúmikká ki gorí za foribó, ham gorí za foribó, añára mozbut óiyum en hoiyaré de asé híbar torfóttun military general torfóttun de asé elan goijjé. Kintu héçe bútore time íbar mazé de asé endilla yó elan goijjé, endilla din ostrodari ókkol mani ostro loiyaré de asé mukabela gorí zadde, endilla fight gorí zadde, ziín de asé biplobi ókkol asé, ítarar loiyaré de asé tibilot boiyaré de asé mamla yíanoré cán goríbolla buli hoiyaré héndilla request goijjé de ó asé. Tóile de asé ítarar torfóttun de asé héndilla tibilot boiyaré de asé héndilla mamla cán no goríbo buli hoiyaré ítarar torfóttun juab diyé de héndilla yó asé. Tóile eçé de asé ítarar torfóttun aró hoódde ki kessú kessú de asé héndilla sena sóki ókkol mani loi félaiyé de tákile yó loile yó añára de asé mozbutor sáte muúmikká ham goríyaré de asé añára aró de asé mukabela gorí zaiyum hén hoiyaré military general Min Aung Hlaing or torfóttun de asé bácon diyé de eçé hotá iín hoiyé. Héndilla de asé aró nisottú aiyaré hoódde military general Min Aung Hlaing or torfóttu hoódde añára hoódde maiyafuain ókkolore héndilla de asé training ókkol didde kiyólla hoilé decóitta ókkolore de asé héndilla basaibólla buli, decóitta ókkolore zati ókkolore de asé basaibólla buli de asé héndilla añára maiyafuain ókkolore de asé military mazé ki dir, training ókkol dir hén hoiyaré de asé lekér. Tóile hítara de asé military mazé héndilla maiyafuain ókkol de asé ki banaibó, golaibólla training ókkol dir, zibá de asé military torfóttun military, maiyafuain military de asé commander banaiyé híbar loi de asé hotábattári hoiyé de time ot. Tóile de asé 23 tarík yián elan goijjé de tará aró mozbut óibo, mozbut óiyore de asé muúmikká de asé tará maramari gorí zaibo, tará de asé ziín kessú de asé héndilla átiyar doijjé de parti ókkole lofélai de híin loileyó añára de asé hámaka muúmikká zaiyóre de asé ítarattú híin abar ki loiyum, wapes goríyum en hoiyóre de asé ítara hotá iínore de asé sáf goijjé militarir torfóttun. Yián óilde Irrawaddy Times News or report. Tóile yiántun de asé arekkán news, Bangladecór torfóttun de asé hoódde ki Rohingya ókkol de asé héndilla okule de asé zulum hónor zoriya de asé héndilla manúic ókkol ekule aizar goi de. Yiánor zoriya tóile dalal ókkol de asé, dalal ókkole de asé hélaf goríyore héndilla er de asé prodán bhumika palon gorér, mani ei ókkole de asé héndilla manúic ókkolore dalali goríyore héngorí fargara der hén hoiyóre lekér. Bangladecór songbad zibá de asé Daily Star hoóde íbattún aijja binna mani zanaiyé de ki en hoilé Bormár mazé solodde maramarir hálotor zoriya Rohingya ókkol héndilla oboidí babe Bangladecór mazé aiyé de dui decór címanar mazé ziyán de asé 270 kilomithar foijjonto zaga asé de eçé. Tóile ekzon de asé címanar Rohingya kormir torfóttu zanadde, Rohingya córnarti ókkolore de asé dóri no fare fán gorí héndilla de asé kessú dalal ókkole de asé mani thiañ foicá loiyóre Rohingya ókkolore de asé héndilla 20,000 ótti 30,000 foijjonto Bangla thiañ de asé adai goríyore héndilla Bormar ziín de asé Arakan Army e asé hítara Barmis thiañ de asé hítarar muillo héndilla 4 lak ótti 5 lak thiañ foijjonto thiañ loiyóre tará de asé ki gorí de ekule far gorái de, de asé hítarare sóhojogita gorí eçé kessú dalal ókkol dóriyore de asé gorí far gorá de. Hé hoiyóre de asé report mutabek clear, yián óilde ekkán Dhaka Daily Star News ottún leikké de yián. Tóile forastor upodeshta híbar torfóttun, Touhid Hossain hoóde híbar torfóttun zanadde. Tóile Rohingya ókkol de asé héndilla faraibólla bóli héndilla durniti gorédde óile mani thiañ foicá háiyore far gorédde híyan loiyóre de asé tará muúmikká de asé ki gorí zaibo, has gorí zaibo, mani héndilla farai no fare fán. Taráttu motamuti Bangladecór torfóttun hoódde ki ekzon Rohingya de asé añára ar ki goríbolla dai. Mani añára de asé goilto no diyum Bangladecót, hén hoiyóre ki goré tará inkar gorér. Tóile de asé héndilla aró lorair zoriya maincé háito loito no faiyóre de asé héndilla aró kessú manúic ókkol 300 foijjonto manúic de asé héndilla ikká faraibólla bóli muk óiyore táikke de héndilla yó asé. Tóile goto 2 mac ótti dóri ar military loi maramari ónor zoriya de asé 60,000 ottu aró beci Rohingya ókkol ekule faraiyé de héndilla report asé, hén hoiyóre de asé clear sáf goijjé. Yián óilde Dhaka Daily Star News or report. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.